Atsika vahoaka malagasy mbô mahaiza mahatsiaro raha fa hitantsika Andry Rajoelina io tsy hamelogno antsika fa hamono antsika. Raha mahagaga tsy raha olombelogno tsy tiantsika, c'est le système volaniko zegny ampiasany fitondragna tsy manjary. Ke izy koa Andry Rajoelina nanjavagna gouvernement-nazy ke mbola misy olobe soi-disant intelligent, soi-disant intellectuel mbola nagnapetsaka CV-nazy amiagna Andry Rajoelina fa mbola tiagnano ministre izy, tegna olobe foiré zegny aminakahy, olobe foiré zegny. Hitanareo mpianatra fa miady mamono tegna ampandroso tanàna ke anareo mbola agnamia crédit Andry Rajoelina, ivolagna aminazy fa tohiza igny, anareo fa nivonieny mbola volagna aminazy fa tohiza igny, dikan'izegny anareo jiaby andeha agnapetsaka CV-nareo io, anareo anisany complice miaraka amin'ny fitondragna ty. Fa regny zio, ireo fa tsisy raha manjary volaniko aminareo zegny. Hitandreo milamigny manifestation ataon'ny mpianatra, avao à Diego ireo zio soi-disant andeha anjasa vola amin'ny leader aby io. Attention nareo leader aby io, fa hainareo Andry Rajoelina olo mamitika depuis le début, fa hitanareo fa izy mamitika. Tsao anareo hazo vola igny, soit anareo fa ndeha visendreo, hitandreo soranareo anareo leader, misy raha mandalo anareo éliminendreo. Raha haiko aminareo, soit anareo mandeha agny mivolagna ambesa zay koragna amin'ny mpianatra jiaby fa zay juste représentant eto, soit anareo kaza mandeha déclinenareo afatra amezananareo anareo kaza mandeha agny. Anareo zio koa andeha agny agnisany complice koa anareo. Ambilanareo izy mitady ministre anazy tsy mahazo izy, ino problème nazy? Maintenant il a le cul entre deux chaises. Azonareo tsy hain'Andry Rajoelina ino raha samboriny zio. Soit izy lifasany Mamiraavatomanga fôtiny izy agnapetsaka directoire militaire igny, soit izy apetsaka Mamiraavatomanga afarany izy andeha mono tegna. Bonsoir. Afarany izy andeha mono tegna volaniko aminareo zegny. Donc tsy hainy raha andeha ataony zio. Zegny volao raha haiko aminazy, au lieu qu'andeha anangana gouvernement hafa koa eky izy, sitrany izy miala système-nazy tsy tian'olo. Le système central io fa tsy mampandroso tanàna. Maro ny volagna aminakahy ato, allo tseny ka doso Andry Rajoelina avako amizay atsika miady le état fédéral. Non, direct ampidira izy. Nagnino zay miady? Ino antony agnadosogna Andry Rajoelina? Ataovagna antiny loanareo zegny. Ino antony agnadosogna Andry Rajoelina? Tsy ampidirigna olo hafa, ampidirigna olo andeha hitondra le même système. Io tsisy olo d'accord amizegny. Raha tadiavitsika zio, ambilazo amezagna maramila volaniko aminareo zegny. Maramila mitondra izy pendant transition 6 mois s'il faut. Un an si on n'est pas capable. Io amboarigny raha jiaby. Atao fa karaha système état régional, soit décentralisation, soit état fédéral. Sambolo mikomandiny nazy. Io amizay fampagnampy. Gouverneur Tananarivo, gouverneur Antsiranana, tulia allo fanjaitsika, allo tsika andeha ino raha mety amboarigna amin'ny tanànanao. Ty mety ok. Ataotsika prioritaire izy ty. Ty mety ataotsika prioritaire ty. Sambolo samy miaraka miasa. Sambolo magnamia hevitry. Tsy mahita anao possible gouverneur ny Antsiranana mavita magnampy gouverneur ny admettons Toliara soit Tananarivo. Alohatsika andeha za opérateur extérieur agny mavita magnamboatra
eto amitsika. C'est comme ça qu'il faut travailler. Io volaniko aminareo, le système central io jamais io andeha mpandroso Madagasikara, jamais de la vie. Nde azova apetsanareo io, intellectuel azovy, même izy boka Harvard izy boka izy, io tsy ampandroso tanànatsika ny Madagasikara io, jamais de la vie. Ataova agnaty lohanareo zegny. Le fitiavantegna, le mentalité tsika mihitsy, io fa pourri. Io fa pourri. C'est pour ça volaniko zegny, apetsaka raha mandalo, zavanareo manifestation pare raha jiaby. Tsisy olo mamonomono olo, pourtant normal, fa niova le système, fa tsy agneky le force eto à Diego Charesque, anareo nde tifitifitsy olo tsy d'accord mandeha tsara manifestation. Nagny tsy tohizigny. Fa anareo zio boka agny mamiravatmanga zio andeha ivanga le soit andeha magnapotipotiky le manifestation tsara ataony Diego io, fa hitandreo fa ça prend des ampleurs. Ça prend des ampleurs. Olo jiaby mikaiky maire Jean-Luc Javolojaro, merci aminareo ankity parce que anareo Diego hita fa anareo tegna mahay vilagny mandamy resaka manifestation. Hita soma tsara fa vita anareo le raha. Fa attention, kaza miditsika agnatin'ny piège anareo Eko sasanao fa mandefa message fa disons tsy atao manifestation mare, fotiny fa naregny za fa andefa vola, andeha agnanjoboka raha io mamiravatmanga. Ary n'olo orange aby koa mbola andeha hidy koa fo koa andeha anjasa vola ze. Raha eko aminareo, anareo kaza mandeha agny sérieusement, ze fo volaniko aminareo. Kaza mandeha agny anareo fa tsao hidiran-draha hafa izy ty. Fotiny hitandreo fa tsara raha ataotsika, tsy maintsy hidirandreo andeha robatindreo. Andeha irobatindreo. Karaha zegny koa sambava, karaha zegny atuliara, karaha zegny raha hitandreo atsika fa komansy magnano raha tsara, mazava izy, tsy tiandreo zegny. Tsy tiandreo. Zegny volako, le système central en personne qui est pourri. Io tsara olombelogno tsy tiatsika volaniko aminareo zegny, fa le système mampandroboka Madagasikara. Zegny edivagna. Volaiza fitiavantegna. Arrêtez de faire la politique de diviser pour mieux régner io. Mampiady anareo, pianatra, zegny volaniko, pianatra tsika fo. Université à Diego andeha ampidivindreo amin'ny pianatra sasany agnaty université ao fo koa. Andeha mesandreo vola. Le olo ty andeha ivolagna fa mbola tianay anjirajoely, mbola tianay anjirajoely. Karaha nataondreo ro matevava aby navorivorindreo dans le noir, mbola tianay anjirajoely, mbola tianay. Anao mikeka raiky amizay, zeny nazo vola. Normalement 50 000 ariary tokony amezandreo le olo andeha amprisky ivolagna fa anjirajoely, mbola tianay anjirajoely, mbola tianay à Diego. Zegny raha andeha ataonareo. Tsy possible eky zegny sérieusement. Anareo fa roboka, anareo fa reraka, fa histoire anareo fa yo stoppé io. Ambila amizay le pianatra, l'avenir de demain agnano. Tsy anareo politique nareo boka ia tsara nampandroso tanàna, niany mbola mivola, zay agnapetraka CV-naka amin'ny anjirajoely. Mais raha ataony jeune jiaby andeha robatinareo. Raha ataony jeune jiaby andeha robatinareo. Anareo mila andeha hitady vola, andeha androboka raha tokony ho vita tsara. C'est grave ce que vous êtes en train de faire. C'est vraiment horrible. Vous êtes des assassins, volaniko zegny. Mamiravatmanga boka assassin. Normalement, je vous annonce, za normalement agnano interview am réunion première mardi matin. Zay message tianareo alefasinareo aminaka, za mandefa message. Normalement, za invité sur réunion première mardi matin. Atsika invité, zay message tokony alefa volagnareo aminaka fa za tsisy raha sitriko, za tsy mahay politique volaniko aminareo ninaka raha marigny fo, l'injustice tsy tiako, olo mampijaly olo karaha io, olombelogno ro mampijaly olo ro boka fa tsy atao olombelogno fa ro fa tsy atao olombelogno. Mbo hitanareo eky raha nataonanjirajoely mbo tsara zala. Ino raha nataonanjirajoely tsara? Olo koa boka fa nagniraka magnamia vola ho vahoaka anazy
amono vahoaka anazy fa tsy olombelogno zegny aminaka, fa tsy olombelogno. Anareo volagna mamiravantimanga homme d'affaires? Non, mamiravantimanga tsy homme d'affaires. Anareo karana bio volaniko, anareo karana bio. Mbola hoavy za contre anareo, za miambigny anareo jiaby fa maromaro eko, fa maromaro anareo magnamboatra vidéo nazy mamiravantimanga, anareo magname vola izy igny, miposy izy fôtiny anareo zatra magnano corruption, resaka affaire maloto, anareo commerce boka, anareo commerce nareo mila mandefo, même si il faut tuer les malagasy, anareo tsy mijery. Raha zegny ifahita maso zegny, tsy jiaby fa le misy volaniko zegny, manambanimbany gasy, manambanimbany maro karany magnano karaha zegny. Volagna raha marigny direct boka, ninaka tsy asitsitsiko. Anareo mikarama gaz Edmonton, même pas 100 000 ariary amezanareo, nareo fa ravoravo, anareo fa ravoravo, or que nareo mitosy milliard. Anareo amizay mivolonareo karamboanareo izy igny. Raha zay fahita maso, tsy jiaby magnano izy, de toute façon, isaka za mivolagna eto, tsy olo jiaby, zay concerné alainy ninazy. Izy koa anao tsy concerné, maro karaha ny camarade, tu vois, reo tsy magnara karaha zegny. Mais les surtout les mipetaka ty amy mamiravantimanga ty, les dangereux. Ary anareo, izy koa un jour misy olo mamakimaky magasin nareo, olo mankaratry anareo, c'est par votre faute, vous récoltez ce que vous avez semé. Mamiravantimanga c'est pas un humain, za fa mivolagna aminareo zegny fa biby igny, izy tsy raha mijereky, raha tadiaviny volanareo, amonanareo. Amaray nareo fa tsy miaraka aminazy anareo fa élimineny. Exemple zio, Andirajoely fa hitany fa faible. Izy io mitady porte de sortie. Karakory, apitan'olo hafa akoatry an'Andirajoely. Fôtony Andirajoely fa tsy navita eky aminazy. NC Christian c'est exactement pareil. C'est quelqu'un, il en a rien à foutre de vous. Izy tsy mijery anareo volagno. Raha tadiaviny vola, izy mangala vola, magnatsipy vola, mangala vola, magnatsipy vola. Il en a rien à foutre de vous. Trafic na c'est au-delà de la frontière volaniko aminareo zegny. Ifa tsy mijery niany izy alainy vola ifeny olo jiaby mety influenceur bio ifeny magnano raha tsy manjary fa tentation nazy fa au-delà volaniko zegny. Donc zay volaniko aminareo, anareo izy mampidiky milice fa zay volaniko, mitandrema anareo, tsô volaniko anareo pianatra boka. Message nazoko tato, andeha Diego Suarez ro andeha agnamia vola, andeha koa ro Anosy ao, hitanao vola boka fahagny, fa nandesiny jet privé ndreo io avion ndreo igny, ke vola io andeha distribuer ndreo fa hitandreo fa mandeha tsara loatra le manifestation nataon'ny pianatra surtout Diego Suarez ao, jusqu'à force jiaby fa niaraka amy pianatra igny fa tsy tiandreo igny, andeha robatindreo dikan'izay andeha ikeky pianatra ao fo ro andeha anjasa vola 50 000 par tête zay magnantogno, 50 000 par tête zay magnantogno. Zay volao anao leader, anao koa nandeha agny, zegny tandrignesa tsara raha volaniko, anao koa leader, anao d'accord nandeha agny, tsy vitanao asanao io, tsy vitanao nirandreo anao, fais gaffe à tes fesses, fa izy tsy kidikidy aminao. Ça c'est un dealer volaniko aminareo zegny, c'est un mafia. Fais gaffe à tes fesses, c'est tout ce que je peux te dire. Anao koa nangala volandreo, anao koa namosamosa fa ty leader boka anao sarindreo, fais gaffe aussi à tes fesses. Zay volaniko, anareo président, anareo force, anareo leader ny raha io, anareo misisitsitsy ao fô, tsy de miboaka loatra fa tsy maintsy ampidirindreo agnatin'ny manifestation nareo io koa équipe sasany andeha agnandroboka, andeha amakimaky raha nareo jiaby. Reo koa ny fetsy lafa mivolagna aminareo zegny, reo fetsy, ils sont nés comme ça, dès leur naissance reo fetsy, fa atsika koa mila, il faut qu'on les connaît. Zegny volaniko aminareo, il faut connaître ton adversaire. Apprends la langue de ton adversaire. Apprends comment il vit. Apprends sa manière. Yo, anao mavita miattaque ton adversaire. Izy koa anao ndeha agnano izy face, jamais anao mahazo. Tant que tu connais pas ses gestes,
ses effets et gestes. Zay za hitanareo za tsy mibloqué no. Tsisy bloqué-ko. Apprends à connaître ton adversaire. Là, tu vas comprendre. Rentre dans son jeu même. Yonaro mahe, karakory, et divanaro izy. Zay mamra vatomanga, fa hitako jirinazy, fa hitako fa rango fahela. Rango fahela, hitanao fa kidnapping tamin'ny Andraduel, nagnano tetezamita tamin'ny Marc Ravalmana izy fatao. Izy fatao, izy fa nagnano trafic de bois de rose, affaire anazy c'est des milliers d'affaires. Mbola partagé koa eto affaire anazy diable, même Carlos et tout ça, nitondra izy fona agnatin'ny raha jiaby, cocaïne jiaby izy agnatin'ny raha jiaby ao. Za tsy mavozo mivolagna izy. Tu vois? Zay mivolango, anareo mpianatra surtout, faites très attention. Anareo izy io, victime ndrozy io. Fôtiny hitandreo fa anareo manampahaizagna marigny, anareo plus intelligent qu'eux, nataonareo manifestation vraiment pacifique, hitanareo fa tsisy force fa nivolaniko teto, maramila tsy tifitra anareo, police tsy tifitra anareo fa pourquoi les gendarmes tifitra anareo? Fôtiny général la bomba nagnamia baiko ireo jiaby io. Fôtiny général la bomba tiangala le fitondragna io izy koa Ravatomanga agnano directoire militaire. Zegny raha tadiavindreo. Zegny amizay iengaviako anareo maramila. Izy koa mbola tia tanjazagna marigny anareo, mbo amezanareo coup de pouce amizay le mpianatra fa ela commence possible fatiguer le mpianatra io. Zegny fa mandefa message ato, je sais que c'est un compte feu que tsy atao zegny manifestation Marais Diego or que olo jiaby fa mivolagna aminakahy non vandy zay atao zegny. Za mizaha igny compte feu que tu vois, reo mila ndroboka fô, reo ne mila ndroboka. Voilà, reo mila ndroboka. Oui, zavanao reo jiaby, zavanareo possible DJ Morshid ato ato ivolagna. Tandrignesinareo raha volaniko zay. Tandrignesinareo. Izy koa fa anjanjasa vola izy, zavanareo possible regninareo ato DJ Morshid. Même possible Jocelyne ho regninareo koa. Resaka fandesagna vola io. Azonareo zegny, reo zio mangigny, tiandreo aia tondro lohandreo, tiandreo karakory ka à quel moment il faut parler. Atsika ndraiky mahavita mivolagna fô. Atsika micontinuer fô. Atsika mivolagna fôtiny atsika tsy maloto. Atsika magnaboaka raha tsy tiandreo aboaka. Atsika koa tsy classe maternelle, assis-toi, ferme ta bouche. Raha jiaby zay, atsika tsy possible eky amizay. Atsika tsy possible. Zegny fo, faites très attention, reo olo aby biby volaniko zay. Anareo ray aman-dreny soi-disant intelligent nandeha l'école, ni déposer faux CV nareo amin'Andry Rajoely, andeha gnano ministre. J'espère que vous arrivez à vous regarder dans une glace. Fôtiny nataonareo andeha agnapetsaka CV, dikan'izay mbola vognona anareo fa Andry Rajoely andeha hitondra encore en plus. Anareo jiaby nagnapetsaka CV, ene agnaragnanareo jiaby. Rongona Andry Rajoely, on va s'expliquer. Zay tsy agnano prison nareo, on va s'expliquer. Fa hitanareo fa izay magnano tous les moyens agnadoso izy, anareo ndraiky mbola magnamia izy crédit. Zavanareo comité international jiaby fa milefa izy. Zavanareo olo jiaby fa milefa izy. Anareo ndraiky agnatin'ny tanànatsika ao, fa robaty n'Andry Rajoely, anareo mbola andeha agnapetsaka CV aminazy. Zava fo ministre anazy jiaby taloha igny, niinviteny nomoaly. Tsy navy sasany. Anareo niany, tsy aboaka ia, andeha agnapetsaka CV. CV, amy chaise fa mangozozo. Mais quelle intelligence vous avez? Ino intelligence nareo amizay? Andeha ndroboka raha nataon'ny mpianatra ty, agnadoso izy, andeha robatinareo. Je suis désolé, non. Anareo tsy olobe aminakahy zegny. Foagna anareo amizay ninaka. Foagna zegny. Zava sasany maramila fa tsy magneraka bekonazy, sasa force jiaby fa tsy magneraka bekonazy, anareo niany nagnasara andeha, or ke fa hitanareo izy mangozozo. Raha volaniko aminareo, ambilà karaha io antreniky. Ambilà maramila mangala izy.
justement baka io volaniko aminareo zay comment soave regnireninareo les artistes aby io volaniko aminareo zay les artistes soit le nisitsitsika aby io andeha hiboaka amizay ro zio fa hitanjao fa tsara raha ataotsika zio baka ro mivolagna fa atsika tsy aresy ro resitsika ro zio tsy hainandrajo ely aia tanandiananjio ilefa fa ipetraka tsy hainy raha ataony zavanareo tsisy ro regny za boka Diego fo nakay ako agny tsy regninareo PDS tsy jegninareo i député lavalava tsy regninareo influenceur anjo jiaby igny ferme bouche tout le monde nangigny olo jiaby tsisy olo masaky mivolagna azova amizay jolahy izy io baka anareo ny mbola au pouvoir ino raha mivolagnareo tamin'ny monsieur le maire zay tompin'ny fanjakana aia anao tompin'ny fanjakana dirikabiny Jocelyne aia anao tasianao anareo karaha tompin'ny fanjakana nagnino anareo tsy mivolagna zio fa mangozozogny boka anareo zay koa nizafo zay nivangonareo tefaka vangonareo raha jiaby zay mizafo fa niany la roue a tourné aia anareo amizay boka anareo karaha tompin'ny fanjakana nino tsy masaky mivolagna anareo nino tsy arretenareo amizay boka io zay boka volagna tamin'ny monsieur le maire Jean-Luc Javolja arretena ia aia anao biloa be igny anao zao tsisy masaky volagna anareo c'est ça anao koa magnano politique volaniko zay ataova raha manjary demain olo mivolagna aminao raha nanjary raha nataony fa kaza atao raha ratsy olo nagnano raha nanjary maire Jean-Luc Javolja azovy mikiky maire Jean-Luc Javolja zao tsy mpianatra jiaby tsy olo jiaby boka Diego Sare zao azovy mikiky anareo amizay tsisy olo mikiky anareo au contraire olo mivolagna aminareo miala eto anareo votre temps est révolu c'est bon c'est fini baseky donc zegny izy zegny volaniko taminareo attention anjasa vola ro attention anareo andeha agny c'est peut-être pour vous massacrer zay fo volaniko aminareo peut-être même pour vous éliminer fotiny sasany fa nalefandreo en prison sasany nalefandreo les leaders nalefandreo en prison tsao ro iza lohanareo fo azovy leader hato ity real leader aloha no mandery andeha koragna président zegny anareo fa tsy mijery koragna amin'ny président fotiny ifa tsy président nareo raha tadiavinareo ino izy miala donc ino dianareo andeha koragna aminazy de toute façon andeha hitandregny vandy andeha angano promesse d'ivron koa andeha hitandregny anganinazy koa donc pitsa tsara anareo tohiza manifestation nareo olo jiaby ravoravo mahita anareo ndray olo sasany volagna tsampoizinay Diego gnano karaha ty tsampoizinay Diego gnano karaha ty nareo jiaby aty vitrine anareo mahita vidéo nareo jiaby mandeha mondial mahita vidéo nareo tu vois donc tuizanareo karaha igny atsika toujours tuizanareo ro koa volagna fa ro tompin'ny fanjakana boka teo zala mon frère azova amizay tompin'ny fanjakana azova tompin'ny fanjakana samy tompiny fanjakana fa kaza bevava tare en plus olo tranquille aminareo olo navita raha maro Diego orky tsisy raha vitanareo eneleky potinareo eneleky jirama potinareo jirama secret potinareo tsisy raha vitanareo olo andeha iza karakôra zahoako rano boka eto karakôra ataoko aéroport nakaty karakôra ataoko ino tsy tianareo kaza misitsika amizay boka tasianao kaza misitsika amizay boka Jocelyne Maxime i DJ Morshid robaka azovy nanjoboka anareo nanjoboka tsisy nanjoboka izy koa tsy anareo niana anareo mangozoza andehandefa vola aminay agny kaza mangala volanjeo volaniko vola maloto igny za fa mivolagna aminareo zegny kaza alegna volanjeo possible aby anareo ndeha zaro igny anareo éliminendreo itady aia fotiny fa maro avo menace maro ne serait-ce que izy nagnano commentaire fo nagnano commentaire soit en publication nay soit en publication n'olo hafa influenceur aby io direct areo fa vo menace alefandreo gendarme devant la porte volezanareo magnano karaha ty c'est n'importe quoi il est où la liberté d'expression la liberté de manifestation tsisy justement baka kaza mandery anareo volaniko zay raha zay fa ho avy kaza mangala vola misy olo atokisigna agny
misy même reo tamin'ny orange tao fa mety atokisana reo ary mety atokisana koa même reo tamin'ny orange ils avaient pas le choix, misy tsy choix foeky, misy tsy choix de niaraka tamindreo fa izy fo nitady à quel moment izy iala eo zegny tadiaviny. Misy niaraka tamin'ny premier ministre ça fait 6 mois izy niala, ça fait 1 an izy niala. Bon izy mikaiky za eto fa za tsy azonareo karaha io, za tsy azonareo karaha io laniko zegny. Jamais de la vie. De za eto à la réunion za tsy zanareo, za mahita anareo isan'andro, nareo koa ty za izy za fa hitanareo io amin'ny live io tsisy problème fa za tsy azonareo, tsy eniky azonareo za zegny fo naka menacenareo za tsy magnino zegny, menacenareo influenceur jiaby de toute façon je m'en fous volaniko zegny, natao za nagnano ty dikan'zay fa agnatin'ny lohanaka je m'en fous de ce qui va m'arriver, je m'en fous complètement. Zegny fo volaniko kazakadalenareo le mpianatra fanagnano raha CV-nareo igny ataovanareo agnatin'ny WC-nareo agny, CV-nareo andeha lefa amin'ny président dikan'zay mbola tianareo le président fa zay fa tsy mankatia président igny, zay fa tsy mankatia igny fa tsy président feky aminay, igny tsy président feky, izy koa fa ty hiala nagnino tsy niposenareo, nareo député nagnino tsy posenareo izy miala, ahenareo député ny Andry Rajoelina jiaby tsisy araiky zegny mahagaga za, anareo tombo fanjakana tsisy araiky masaky mihetsiky, zay madiniky ty ndraiky mivolagna aminareo 24 heures sur 24 anareo teo tokizinareo boka zay teo nareo vavanareo fo be agny, vavanay nandeha jusqu'à Diogosare zagny, jusqu'à Tananarivo agny, jusqu'à Tuliara, jusqu'à Sambava ny Tanjignesan'olo vavanay jiaby, zay eto fo, zay eto ary zay tsy nagnamia vola, zay tsy nagnamia vola, tsao nareo mivolagna fa zay nagnefareo tsisy namezanay vola amin'ny keranjeo fa reo mivolagna tsy mety raha ty fa reraka zay maty mosary zay zegny anareo koa mivolagna sambolo mitady volanazy zegny anareo vous avez rien compris, vous avez rien compris, anareo maty mosary pendant une semaine ke nianty ne serait-ce que allez une semaine 2 semaines s'il faut maximum, zay fa nivolagna koa anareo surtout opérateur économique kaza magnararotsy mampanonga raha volaniko zegny, kaza magnararotsy mampanonga raha fa ataony action nareo, za fa mivolagna zegny ataony action nareo izy koa magnararotsy mampanonga raha, non seulement nareo sasany tsy magnampy, tsy magnamia rano, tsy magnamia memokary, tsy magnamia ndray katakata tu vois, tsao anareo agnararotsy volaniko zegny fotony anareo mbola azo koa plus que zay koa, izy koa mandeha économie jiaby anareo voalohany azo zegny amizay volaniko io tsy adin'olo araiky ary io tsy adiny niany fo ho anigny niany io avenir jusqu'à zanakanareo zafinareo jiaby aveniranjeo jiaby io tsy aveniran'olo araiky 73 député boka fa tsisy io fa etatsika ny alitrany izy igny, alitrany Andry Rajoelina agnatin'ny lohanazy donc izy tsy tatra eky, tsy tatra, tsisy olo mandavo izy eky, zegny ny agnatin'ny lohanazy. Zay volagna Saddam Hussein olo natanjaka lavo, iry Kadhafi lavo, iry même trafic de drogue aby io Pablo Escobar lavo, azonao zegny Andry Rajoelina, même anao zegny Ravatomanga maro lavo tu vois, izy koa tsy eto io volagno zegny angatako mandat international, mandat d'arrêt international contre Mamy Ravatomanga fa be affaire anazy io amare izy étaleko ato affaire Mamy Ravatomanga jiaby, étaleko affaire anazy jiaby jusqu'à affaire anazy tamin'ny parquet de Paris, izy iagnon'olo jiaby fa izy fo mandeha milefa soit izy en Côte d'Ivoire, soit mandeha Maurice izy, soit mandeha au Madagascar anao Sibe ao izy mihodikodigna ao fo tsara la vie-nao karaha igny Mamy Ravatomanga, mandeha isitriky fo anao or que anao milliardaire, anao andeha isitriky fo tsy miprofity de anao andeha many mbola misy garde du corps anigninao mbola garde du corps nao mihina anigninao anao mavotsy empoisonné, tsara la vie-nao amizay. Je vous dis l'argent ne fait pas de bonheur, il contribue peut-être, il fera jamais ton bonheur, au contraire plus anao misy plus anao tiangala bebe, zegny boka voan'ny Mamy Ravatomanga, izy amizay dealer boka, izy dealer mafia amare Diego misy olo anjasa vola fa nivolaniko teto jiaby, tanareo zay niany anao mivolagna izy fa nivolaniko teto, fa nivolaniko raha jiaby zegny
zay fa mahazo nouvelle raha jiaby ataondreo olondreo ao fo mandeha mamosa zegny olondreo agnatin'ny gouvernement fa empoka fa tsy haindreo karakory hiala ao zay ny volaniko teto zay ny volaniko teto za zay ny volaniko olondreo ao fo mivolagna zegny amizay izy koa misy olondreo taloha miaraka aminareo tandringesinareo tsara possible izy tsy regninareo ke izy tsy regninareo nivolagna izy io hiaraka aminareo tandringesinareo volagna anazy za tandringesa fa anareo fo mandeha maromaro anareo za tandringesa possible izy andeha agnampy tandringesinareo volagna anazy fôtiny empoka koa ne fa maro olo empoka fa maro ne olo empoka zegny amizay le olo aby fo mamosa ty agny vola agny andeha anambotsy leader reo andeha anambotsy ty reo donc il faut faire très attention. Voilà, j'ai une vidéo tika, faites très attention, bon courage anareo jiaby, continuons à manifester pacifiquement aboaka atsika rofa atsika koa intelligent tsy ro nagnapetraka CV be agnaranandreo fa hitatsika jiaby donc izy tsy problème atsika miambigny rofo ary ty tsy maintsy rongana nde tiandreo nde tsy tiandreo l'heure de Andry Rajoelina est comptée io amizay zay mipetraka amin'ny état fédéral-nay tranquille tsisy olo mankadala zay tsisy olo mankadala zay. Voilà, zegny bonne soirée à tous za teo fa nandry fa misy olo nikaiky za urgent igny tafe Big boka iny boka ro fa karaha tsy artiste nakaro comédien nde za fa tsy micalcule ro fe zay mivolaniko même député lavalava za tsy micalcule izy fôtiny izy comédien igny comédien igny tsy hainao izy amare jaune amare izy rouge amare izy bleu fa niavy nikaiky za koa izy agnano débat aminaka fa tsy niveau volaniko tsy za volagna fa intelligent za tsy mitovy raha tadiavinay izy mitady olo magnano influenceur izy mila vue za tsy raha mila vue za raha tadiaviko volaniko zegny Madagasikara atsika ty manjoso Madagasikara zahava l'aéroport agny au moins tsisy olo andeha angataka mais vola koa ndey non samby olo mandeha amin'ny l'aéroport nazy tranquille tsisy olo za andeha hagnano passeport naka za Diego Sare zao fo mais mety à la Réunion izy koa misy consulat mandeha magnano passeport gasy za tsy agny avy Madagascar mila mandeha passeport mila mandeha Tananarivo il faut arrêter avec ça il faut arrêter on est en 2025 quand même on est en 2025 carte d'identité diable mila mandeha Tananarivo non il faut arrêter atsika fa misy réseau fa misy informatique raha dia fa traitena karaha io ke nagnino koa mbola toujours au vieux méthode fôtiny raha io mbola misy kolokolo corruption be agnatin'ny raha io tsy mety adosondreo zay volaniko le système qui est pourri tegna le système c'est le système qui est pourri ataova agnatin'ny lohanareo zegny ampilomizanareo général la bombe matoela io avo AVC anareo mitokiky eo fo franchement vangonareo clip amizay matoela igny izy possible amare président anareo mankadala izy karaha igny non franchement mbola anareo matoelanay igny sérieux vidéo nazy mahazo plus de vues que autre chose izy koa reo koa fa clownay reo fa ataovan'olo fomoezagna koa raha ataondreo ataovan'olo fomoezagna zava nataondreo cercueil carrément Andry Rajoelina ça veut dire le vahoaka tegna fa kivy marigny tegna fa kivy fa tsisa tsy adiandreo feky Andry Rajoelina zay ny volaniko amin'ny Andry Rajoelina mbola misy raha tokony magnaja anao volaniko amin'ny Andry Rajoelina va de manjanaka anao zay volaniko indao mandeha amindreo agny ambila raha jiaby io anao fa nazo vola anao fa mandehana agny anao occupe-toi de tes enfants franchement occupe-toi de tes enfants nagnano erreur anao nampa olo jiaby nahita zanaka anao nataonao en avant izy or que tsisy raha vitanao tafara tato izy koa mbo nisy raha vitanao tsara olo jiaby volagna navita Andry Rajoelina tsisy olo andeha volagna zanakanao par contre zanakan'olo naty première dame tsy nivolagna foike par contre zanakanazy nivolagnina hely resaka avion Boeing 777 là fa ni embotry izy nandeha nivolagna izy tanao i madame mialy c'est comme ça zava anao nasaky nivolagna anao misy zanaka imagine zanakanao nitifirigny karaha igny za tsy tianao narary fo anao est-ce que anao nangala téléphone exemple nandeha nikaiky ray aman-drenin'olo aby n'olo nata aby tsy nataonao
or que anao soi-disant première dame. Na tokony nalainao, nikahenao mamandrotseka be. Zenizera nandala. Tsisy fagnampiagna tsisy fagnampiagna. Or que joueur de foot, namezanareo vila maty vilanareo joueur de Barea. Io tsy azonareo. Za fa haiko teto ndraiky zy baka. Fa haiko teto ndraiky io tsy azonareo vila igny. Jamais d'aller. Ah oui. Zegny izy franchement, fa lera, fa mandeha lera, fa presque 23h aminakahy ty, fa minuit feky, dia fa mandry za mbola eto fa milay, fitiavako tanjazako fô zegny, fitiavako, ary tsy maintsy ho avy atsika, tsy maintsy ho avy, tanànareo io fo, maramila tokony mihetsika amizay, fôtiny commence kajo namatsika bioka, commence kajo izy, donc attention fa mare surtout atsika Diego avlanko zegny fandrasagna vola ty, mbola nipody koa DJ Morshid ty, andeha andrasa vola miaraka Jocelyne Maxime zegny, 50 000 ariary par tête, andeha anjoboka manifestation, andeha ataony mpianatra io. Mpianatra koa mandeha agny, misy problème nareo mpianatra. Zay fovolaniko aminareo kaza mandeha. Tohiza manifestation nareo tsara igny, olo jiaby isaka ty volaniko aminareo zegny, à la réunion partout, de zay mbola nagnampy koa, agnano koa zay le 4 ty, andeha agnano manifestation koa zay le 4 eto à la réunion, fôtiny hitanay tsara raha ataonareo baka, tsara nareo tsy nanjobajoboka raha, nareo volagniny miro matevavy aby io fô nareo za raha kaza milomay eky keranareo koa tsy mitovy kerany matevavy. Ah oui, io anareo Paris Saint-Germain, ro Barcelone, tsy mitovy, filomagnizana tsy mitovy, araiky Paris Saint-Germain anareo mpianatra aby io, anareo amizay mizaha Marseille aby io, tsy vitandreo milomay karaha io, azafady aminareo zegny. J'ai une dédicace à mon frère qui me regarde là. Ok, zegny izy merci aminareo jiaby.